Hola chicos, ¿qué tal? Bienvenidos a mi tercer video de este hermoso canal. Vamos a traer una curiosidad sobre el cristal de Emo. Pero antes de comenzar a enseñarles este pequeña curiosidad, quiero decirles que se suscriban y que den un hermoso like a este hermoso canal para que poco a poco. Ok, si nos damos cuenta, si ponemos ustedes así, y luego ponemos un cristal así, otro cristal así, otro cristal así, y otro así, ahí se ve, otro así, algo así, no. Bueno, no debe ser madre, pero miren qué va a pasar a continuación. Si los tocamos, miren qué gran explosión. Hace 1900 eso es solo con uno. ¿Vieron? Bien. Esa es una gran curiosidad. Bueno chicos, solo esto les quería dejar. Así que no olviden suscribirse y darle manita arriba. Hasta el video de hoy.